Tere päevast ka minu poolt, jah, et nimeks on Mari-Liis Sööt Justiitsministeeriumist ja äärmise põnevusega kuulasin kahte eelmist ettekannet ja ma arvan küll, et siin on isegi nii, et nii palju kui on võib-olla inimesi, on palju erinevaid arvamusi, et seda selgust, mida võib-olla siin esimeses ettekandes sai püstitatud, et täna luuakse, ma arvan, et minu ettekandest 100%-list selgust ja tõde ei tule. Ja ütlen kohe alustuseks ära, et jah, ma olen nõus eelmise ettekande teemapüstitusega, et ametiisiku definitsioonis ja määratuses on hästi palju segast veel, aga ometi on mingid kohad, mis on üsna kindlad. Ja nendest kindlatest kohtadest ma saan rääkida. Ja ühe nii-öelda pinge ma saan kindlasti ka maha võtta, et mulle näib, et tont on palju väiksem, kui teda nähakse, et tegelikult on korruptsioonivastase seaduse tõlgendamine nii-öelda leebem, kui võib-olla eelmisest ettekandest võis mulle jääda, aga seda vaidlust me saame ilmselt pidada nii-öelda peale siis kohvipausi. Et praegu ma räägin osaliselt kordan seda, mida Oliver Nääs enne rääkis, aga ehk annate selle mulle andeks. Et alustuseks võib-olla ütlen ka seda, et mina olen Justiitsministeeriumi esindaja, aga seadust kokkuvõttes siis rakendavad ja kohaldavad politseinikud ja kohtud, et prokuratuur korruptsioonivastases seaduses väga palju ei puutu, sest tegemist on seadusega, mille suhtes siis rikkumise puhul kohaldatakse väärteomenetlust ja toimingu piirang, nagu ka eelnevalt räägiti, on ennast teatud hetkes siis kuritegu ning ka korruptsioonivastase ühe eksi arvamuse, mis võis kõlama jääda, on ka see, et korruptsioonivastase seaduse rikkumise eest või sätete rikkumise eest on väärteo menetlus ootamas vaid sellisel juhul, kui tegemist on oma kasulise tegevusega, aga seda alati korruptsioonivastase seaduse sätete rikkumine ei ole. Aga las see teema jääda eraldi. Nüüd Eesti seadustest, õigemini korruptsioonivastases seaduses ei ole huvide konflikti mõistet. Ja mis on kogu korruptsioonivastase seaduse mõte? Mõte on see, et ära hoida huvide konflikti realiseerumist. Huvide konflikt ise on tõesti normaalne seisund, me kõik oleme selles. Et kui siin enne oli toodi näiteid sellest, et millises rollis arst on, et siis samamoodi on ta pidevas huvide konflikti olukorras, et arst versus patsient, arst versus ravimifirma, arst versus uurimisasutus, selles mõttes uurimisasutus, et ülikool, ja nii edasi, arst versus erapraksis, et see huvide konflikt on pidev, aga see ei tähenda seda, et arst oleks pidevalt korruptiivses olukorras, et huvide konflikti realiseerumine on lõpuks korruptsioon. Ma olen teinud viimasel aasta jooksul oma kolleegidega koolitusi siis ka tervishoiuasutuses muulgas ka Ida-Tallinna keskhaiglas ja olen alustanud sellise küsimusega, et mis ühendab siis ametniku avaliku teenistu, et mind ja arsti, et meil on üks ühine nimetaja peale selle, et me oleme inimesed. Et see on jah tõesti see, et me oleme teatud olukordades ametiisikud. Ja et siis korrata ja kinnistada seda, mida sai räägitud, et ametiisik on siis see ametiisiku üheks oluliseks tunnuseks on siis avaliku ülesande täitmine ja see on õigusnormist tuletatud üldisel juhul, seda saab ka delegeerida ja ka eraõiguslikule isikule, ehk näiteks ka sihtasutusele ja näiteks arstiabi kättesaadavuse tagamine, siis kindlasti on avaliku ülesande täitmine. Samas jällegi patsienti erahuvide täitmine, seda ei peeta avalikuks ülesandeks. Ka ametiseisund iseloomustab ametiisikut. Ametiisikul on ametiseisund, see tähendab, et tal tuleb siis õigusaktist või asutuse töökorraldusest õigus teha otsuseid, toiminguid, millega siis kaasneb mingisugune õiguslik tagajärg reeglina. Ametiisik teeb otsuseid, teeb toiminguid ja osaleb nendest, et see osalemine on... See tähendab seda, et inimene siis tingimata ei pea olema selle otsuse, näiteks riigihanke otsuse juures,
vaid ta võib ka mõjutada seda otsuse tegemist, olemata formaalselt näiteks komisjoni liige või midagi sellist, et siin on mõeldud eelkõige seda. Kindlasti tuleb jällegi üle korrata need toimingud, mille puhul tõesti arst on ametiisik, ehk need on need toimingud või ülesanded või tegevused, mille teostumise õiguse on riik pannud siis arstidele. Ja siin tõepoolest on kirjutanud väga hea põhjaliku artikli sellel teemal Vardo Schneider, keda juba sai viidatud esimeses ettekandes. Need on siis arstlikus komisjonis osalemine ja ekspertarstiks olemine, töövõimetuslehtede väljastamine, retseptide väljastamine ja haldusmenetluses, see tähendab siis riigihanke menetluses osalemine. Justiitsministeeriumis on nüüd lähipäevil valmimas selline värske küps kool ja e-koolitus korruptsiooni teemadel, korruptsioonivastas seadusteemadel, et sellele ametiisiku definitsiooni arutelule punkt panna või õigemini siin ruumis praeguseks lõpetada, on näitangi selle koolituse siis klippimis ehk annab selgust, et mis ja kes see ametiisik on ja millisel juhul arst võib ametiisik olla, millisel juhul mitte. Politseiniku, kes teeb trahvi, arsti, kes väljastab tõendeid, mille alusel patsient saab haigusüvitist, koolidirektorit, kes allkirjastab lõputunnistust, ametniku, kes otsustab toetuste üle ja ministrit, kes otsustab anda riigieelarvest toetuse vabaühendusele, mille juhatusse ta kuulub. Õige vastus on, nad on kõik ametiisikud korruptsioonivastase seaduse mõttes. Teises loengus räägimegi, kes on ametiisik ja kuidas teda ära tunda. Ametiisik on see, kes teeb teistele siduvaid otsuseid või toiminguid või osaleb nendes. See tähendab, et tal on ametiseisund. Ametiisiku tunneb ära selle järgi, et tal on võim sisuliselt otsustada või otsust suunata. Korruptsioonivastases seaduses puudub loetelu, kes tingimata on ametiisik. Aga ametiseisundi definitsioonist saab tuletada, et minister, kohtunik, prokurör, politseinik, kantsler, ametiasutuse juht, linnapea, vallavanem, riigikogu ja omavalitsuse volikogu liige, ministeeriumi ja omavalitsuse ametnik on peaaegu alati ametiisik. Nendel on juba seadusest või asutuse töökorraldusest tulenev õigus ja kohustus teha avaliku ülesande täitmiseks teistele siduvaid otsuseid. Üldjuhul on ametnik avaliku võimu teostaja ning on seetõttu ametiisik. Teenistussuhte ja tööandja juriidiline vorm ega töötasu saamine ei ole ametiisiku puhul määravad. Määrav on hoopis see, et kasutatakse avalike vahendeid. Näiteks on ametiisikuks sihtasutuse ekspertkomisjoni liige, kes hindab toetuse taotlusi, ent oma töö eest tasu ei saa, aga kelle otsusest sõltub toetuse maksmine. Ametiisik võib olla näiteks vabakutseline, kes täidab avaliku ülesannet. Mõiste hõlmab otsuse tegemises või toimingus osalemist, näiteks kollegiaalse otsuse puhul ja selle sisulist suunamist. Kui töötaja ei kuulu küll ametliku hankekomissioni, aga sisuliselt määrab hanketingimusi, siis on ta ametiisik. Tehniline abistamine see vastu ei ole ametiisiku tunnus. Selle all mõistetakse näiteks dikteerimise peale dokumendi koostamist, protokollimist, kirjade väljastamist, aga ka arve väljamaksmist ja isegi kinnitamist juba fikseeritud lepingu alusel. Ka arst ja õpetaja võivad teatud juhtudel olla ametiisikud, näiteks kui nad annavad välja tõendeid ja teevad muid teistele siduvaid otsuseid, millega reeglina kaasnevad hüved, olgu selleks siis raha, tunnistus, pääsülikooli või muud sellist. Näiteks arst, kes annab välja tõendi, mille alusel määratakse töövõimetuspension või haigusüvitis, ja õpetaja, kes kirjutab alla tunnistusele, mille alusel antakse stipendiumi. Ravides ja õpetades ei ole arst ja õpetaja ametiisikud. Loomaaia direktor on ametiisik, aga loomaaias ekskursiooni tegev töötaja ei ole ametiisik. Temas saab ametiisik siis, kui ta osaleb riigihanke komissionis, mis otsustab, millis sööta loomadele tellitakse. Niisamuti on ametiisikuks minister, kes annab toetust vabaühendusele, mille juhatuse liige ta on. Nii, teil on korruptsioonivastase seaduse teemalisi loenguid on veel 8, et neid saab siis peatselt ise netis ka läbi teha ja jälgida ja ka vastata siis enda jaoks kontrollküsimustele. Aga kokkuvõttes sõnum on see, et kõik see, mida arst teeb spetsialistina, kelle iganes suhtes, sealhulgas ka enda ravimine, on väljaspool korruptsioonivastase seaduse reguleerimisala,
Kui selle eesmärgiks on õigusliku tagajärje loomine, on tegemist ametiseisundiga. Seega ravides ei ole arst ameti isik ja siis, kui tema tegevusega ei tekitata kohustusi, näitena vereproovi, magnettomograafi, röntgeni analüüside tulemuste väljastamine ja nii edasi, et see ei ole seotud ametiisiku tegevusega. Nüüd ametiisiku kohustustest oli eelmises ettekandes juttu, et toon need mõne näitega natukene lähemale. Et esiteks on ametiisiku kohustuseks see, et nad ei või nõuda ega saada korruptiivset tulu, et siin tuleb see sama lillede teema sisse, et tänutaheks toodud lille, et šokolaadikarp on tavaline viisakusavaldus, et seda me ei saa käsitleda korruptiivse tuluna. Alati on oluline muidugi kinkija motiiv, et see, mida me teeme tavapärase suhtluse käigus inimestena, inimlikkuse ja tänu väljenduseks, seda ei saa käsitleda korruptiivse tuluna. See tõttu on siis lillede taandamine korruptsioonile, korruptsiooni mõiste devalveerimine. Küll on meil tekinud arstidega koos diskussiooni sellel teemal, et näiteks, et kui tuleb arsti juurde, ilm, patsient, kõik on väga hästi, et patsient tab tänada arsti meeldiva suhtlemise ja terveks ravimise eest, et tuleb patsient, kes on tuntud kunstnik, kes tahab tänutäheks kinkida oma enda maali, aga maali turuväärtus oleks siis suhteliselt kõrge, et kas see on võrreldav näiteks, kui laps teeb joonistuse ja selle tänu teheks arstile anda. Et sellised diskussioonid on ilmselt iga haigla ja ühekordsete konkreetsete juhtumite otsustada, aga et Eesti seaduses ei ole kingituste turuväärtust või korruptiivse turuväärtust ära toodud. Küsimus on tõlgendamises, et kas see on tõlgendatav tavapärase viisakusavaldusena või mitte. Et üldjuhul ka teiste kohalike omavalitsuste nii edasi ametite puhul me ütleme, et kui on seos mingi toiminguga, et näiteks arst on arstlikus komissioni ja saab selle eest kinkekaardi mingisuguses ravi, mingis komissionis ühesõnaga ja saab selle eest seal olemise eest mingisuguse kingituse, siis võib tekida selle seos niimoodi otsuse tegemise ja selle kingituse või soodustuse vahel. Aga teiseks, et ametiisik ei kasuta ametiseisundit korruptiivselt. See, otsides näited, minu näited võib-olla ei ole kõige paremad, sest tavalise kodanikuna olen ma sama tark nagu kõik inimesed, ehk suur spetsialist tervishoiu valdkonnas, aga ilmselt teie oskate oma valdkonnas paremaid näiteid tuua. Üks näiteks võiks tuua, et ravimid, mida ja näiteks anestesioloog ise endale või oma lähedasele annab, aga need ei ole ravi eesmärgil, et siis selle võib tuua ametiseisundi korruptiivse kasutamise näitena. Siis kolmandaks on, et ametiisik ei kasuta avaliku vahendit korruptiivselt. Tüüpiline näide on erasõidud ametiautoga. Siis neljandaks on see, et ametiisik ei kasuta mõju korruptiivselt, näiteks tagades või läbi rääkides kellelegi endaga seotud isikule siis koha hooldushaiglasse ebavõrdseltel alustel teiste siis inimestega. Ja viimane siis ametiisiku kohustus on, et ta ei kasuta siseteavet korruptiivselt, et näiteks ettevõtjast sõber elistab, ütleb, et vaata andmebaasist järgi, et kas tal on mingisuguseid selliseid tahab teada tema tervise andmeid ja siis arst sõbramehe korras annab talle need andmed, et see on juba ka muude, eks ole, reeglite rikkumine, aga see oleks ka ühtlasi korruptsioonivastases seaduses siis siseteabe korruptiivse kasutamise näiteks. Nüüd, kui kõiki neid kohustusi rikutakse omakasulisel eesmärgil, siis selle tagajärjeks on väärteo karistus korruptsioonivastases seadus. Kui seda omakasulist eesmärki siin ei ole või tunnust, siis väärteo korras praeguse korruptsioonivastase seaduse järgi ametiisikud
karistada ei saa. Kuna siin ruumis istuvad ka politsei ja prokuratuuri esindajad, siis hiljem saame muidugi täpsustada kõike seda, kellel on teissugune arusaam. Siis kokkuvõtvalt jah, et keelatud on siis ametisikul kõik need otsused ja toimingud, mis on tehtud seotud isikute suhtes. Seotud isikud on siis ametisik ise, tema abikaasa, tema ülanejad ja alanejad sugulased. Küll aga ei ole onu ja onupoeg, vastupidiselt korruptsiooniga seostatud siis üks korruptsioonivorme, et onupoja poliitikale viitan siis. Et, ja juba Oliver Näsi poolt käsitletud siis need isikud, kellel on ametisikuga ühine majapidamine või isikele tegevust ametisik tööväliselt mõjutab, pluss siis ka ettevõtte, milles, või juriidiline isik, milles vähemalt 10. osalusest siis kuulub ametisikule. Et selliste isikutega toimingute otsuste tegemine on keelatud ning sellisel juhul peavad ametisikud ennast taandama. Nüüd tõepoolest korruptsioonivastases seaduses on ridamisi erandeid, millisel juhul võib toimingupiirangu kohaldamisest hoiduda. Et ma enne mõtlesin, et üks pool aastat tagasi rahvusvaheline organisatsioon GRECO Euroopa Nõukogu oma käis Eestit hindamas ja kiitis meie korruptsioonivastast seadust ja tuues seda näiteks igal pool üle maailma tänu sellele, et ta on niivõrd lai, samal ajal võimaldades ka erandeid. See lai tähendab seda, et mahutades sinna alla ka selliseid juhtumeid, mis võib-olla kitsama sõnastuse puhul siin alla ei läheks. Noh, konkreetselt oli näiteks jutt just ministritest ja nende poliitnõunikest, kelle puhul ei ole igas riigis nii-öelda korruptsiooni, kelle suhtes igas riigis korruptsioonivastane õigusraamistik ei kohaldu üldse. Aga Eesti puhul on see siiski pigem kohaldub. Aga erandid on jah, et hädaseisund, et kui arsti laps jääb haigeks ja ema jääb õhtul haigeks, näiteks ema saab aru, et tal on vaja ühte retsepti ravimit, et haigust pidurdada, siis meie leiame, et ema võib selle retsepti kirjutada ja suunduda apteeki seda välja ostma siis. Teine näide, kus näiteks kirurg määrab ämmale eelisjärjekorras operatsiooni, mida rahastab haigekassa, viib ka ise operatsiooni siis läbi ning väljastab ka hilisema töövõimetuslehe, on toimingupiirangu rikkumine, millest võiks, tuleks hoiduda. Teine näide. Korruptsioonivastane seadus lubab lisaks hädaseisundile veel erandina, millal toimingupiirangut ei pea kohaldama, ka omavalitsuse eripära. See tähendab, et omavalitsus asub sellises kohas näiteks, näitena Piirissaare, mis iganes, millisel juhul toimingupiirangu kohaldamine ei ole mõistlik. No näiteks, et väikes omavalitsuse perearsti abikaasa töötab postiljonina, absoluutselt vajalik siis töö tegemiseks on jalad, väänab jala välja, tal on vaja töövõimetuslehte. Ja kuna lähikonnas teisi arst ei tööta, väljastab arst oma abikaasele töövõimetuslehe, et sellisel juhul on põhjendatud omavalitsuse näiteks eripärale, aga siin on ka võib-olla hädaseisundile tuginedes toimingupiirangu erandi kohaldamine. Siis, aga samal ajal näiteks suures linnas haiglas töötav arst jällegi jääb haigeks, siis vormistab endale haigusloo ja annab selle alusel töövõimetuslehe ja ka lõpetab selle. Ja määrab endale siis erinevaid analüüse uuringuid, et sellisest olukorrast toimingus siis ka vessi mõttes võiks pigem hoiduda. Erand on ka see, et tõesti kui asendamine pole võimalik, et tegemist on sellise tippspetsialistiga, et kedagi teist ei olegi võtta. Ja näiteks mõne kitsa eriala arst, kes kuulub ravimite hankimiskorraldavasse komisjoni, tal samal ajal on ka kõrval tegevus, pakub konsultatsioone ravimifirmadele
ja seal komisjonis on siis kõne all ühe sellise ravimifirma ravimi, soodusravimite nimekirja määramine ning arst osaleb siis hankekomisjoni töös, et kui on selline kitsas eriala, siis on võimalik see erandi alla lugeda ikkagi. Küll aga ei ole soovitatav olukord, kus arst töötab näiteks meditsiinitarvikute ettevõttes samamoodi konsultandina näiteks ja saab sellest tasu ja juhul, kui nüüd haiglas hangitakse neid samu tarvikuid ja pakkujaks on ka see sama ettevõte ning siis sellisel juhul arst peaks pakkumise ja kogu sellest hankeprotsessist kõrvale hoidma. Eranditest veel, et rutiinse otsuse puhul, rutiinne otsus, et arutasime oma vahel, et kas surmatõendi väljastamine äial on rutiinne otsus või ei ole, et sellised absurdsed näiteid, et kus põhimõtteliselt võiks olla rutiinne otsus, aga juhul, kui sellega on seotud näiteks mingi kuritegelik, ütleme, kellegi mõrveks, et kas ta siis ka taandub rutiinsele otsusele, et seda saate teie kõige paremini öelda, et mis teie töös on või mis on arsti töös need otsused, mis on rutiinsed, kus nagu sellest paperile kirjutajast või arvutisse kirjutajast nagu eriti midagi ei sõltu, et oleme toonud näiteks teinekord raamatupidajad, kes lihtsalt väljastab arve, aga et või suunab selle arve maksmisele, et tegemist on rutiinse otsusega, ta midagi ei mõjuta, et sellisel juhul võiks seda pidada selliseks erandiks. Aga alati võib leida näiteid, kus ei, et vaatad teise küljalt, see ei olegi nagu päris erand. Või siis arst väljastab juhilubada tervisekontrolli tõendi oma pojale, et seda rutiinse otsusega selgitada ei saa. Aga kokkuvõttes on see, mida Justiitsministeerium teeb, see, et me anname nõu. Et kui tekib küsimus, siis me hea meelega korruptsioon.ee, seal on ka vastav meili aadress olemas, kus saab alati nõu küsida, hea meelega aitame. Ja kindlasti on meie üheks põhimõtteks, et säilitada tuleb terve mõistus. Arst on arst eelkõige, aga arst võib olla ka ametiisik. Ja kui arst on ametiisik, siis tuleb järgida korruptsioonivastast seadust. Ning ebavõrdseid eeliseid ise endale oma lähedastele ei peaks looma. See on see, mille ma tahaksin siia mõttena jätta ning lasta juristidele edasi vajelda ametisiku lõpliku definitsiooni üle. Et nagu öeldud, et ühelt poolt meid kiidetakse sellest, et meil on suurepärane korruptsioonivastane seadus ametisiku definitsioon, mis võimaldab sinna alla mahutada nagu mis mujal oleksid nii-öelda jokskeemi, aga teises küljest tõepoolest võib see luua olukordi, kus inimesed on segaduses. Ma loodan, et pärast siis kohvipausi saame selle diskussiooniga jätkata, et aitäh teile tähelepanu eest.